Laissez-moi vous présenter MPA, menuiserie tout agencement située sur le secteur de La Rochelle. Nous sommes une menuiserie spécialisée dans la fabrication sur mesure de meubles ou d'objets menuisiers, aussi bien des agencements particuliers ou professionnels. Notre atelier de fabrication dispose de machines modernes telles que le centre d'usinage que vous pouvez voir derrière, ce qui nous permet de répondre de manière efficace en termes de qualité, de réactivité, de pouvoir répondre à toutes les demandes que vous pourrez nous faire.